Nga ano, balance. Yan, 3 pesos bet. Tapos nakadali tayo ng 50 spin. Let's go! 50 spin. Dalawa. Uy! Meron pa. Ano pa ba yan? Plus 4. Oh, plus 4. 2, 3, 4. Oh, bagang. Puta. Ano yan? 205 gagi. Let's go. 50 free spin. Ano, 100. Ano lang, 100 lang pinuhunan ko. Ano pa ba? Oh, times 10 multiplier. Tanginang yan. Oh, may heart na naman. Jackpot. Jackpot mo. Para maganda, idolo. Jackpot. Isa, 24. Okay. Let's go. Heart. Bigyan mo ng heart. Dalawa. 50 free spin. Di ko alam din niya mailing so 50. Ayun, 40. Yan pala. Ano sa baba? 40. Uy, jackpot. Sayang. Uy, times 10. Gila yun. Bagang. 39 left. Puta, dakulo ng free spin niya. 50. Tanggalan yan. 3 pesos. Jackpot mo. Bigay mo yung jackpot. Ay na. Jackpot idolo. Jackpot mo. Times 10. Magang. Happy earnings. Puta, 32 free spin pa oh. 3 pesos bet. Mala. Nag 50 free spin. Kung palang saan ni Didi. Hindi ako sana naramanahan. Uy, heart. Taon mo heart. Yan, heart. Sige, lapag. Jackpot. Grand mo. Grand. Putang ina mo. Pa nag-jackpot na hanip na yan. Sige. Pa nag-jackpot na hanip. Yan. Yan na. Jackpot mo ha. Jackpot mo na. Para masarap. Tadaan. Ay, lagpas. Times 10. Ay, plus 10 free game. Let's go. May dagdag 10. 30 gilayon. Crispy natin yan. May heart gilayon. Puto, di pa matapos. Gilayon pa na eh. Tagal pa to. Jackpot! Tangina. Super. Ay, ano yan? Simply super. Dito na. Heart, gilayon. Pag naka-grand ako dito kuya, 12,000. 12 pag naka-grand. Sa jackpot baga. Jackpot! Ay, putay na. Bigay mo na, idolo. Dakulo na spin pa yan. Duang heart. Ang bibigay kay jackpot mo na. Jackpot mo. Putang ina. Hindi pa ginakpot ang hayop na yan. Bagang. Oh yeah.
384 na. Maganda pa. Daming spin pa niya, no? 23, 22 pa, oh. So, naglalaro sa Easy Gilly, mga idolo. Easy Gilly. Easy Gilly lang yan. Di pa yung nagja-jackpot. Pag nagtawa yung jackpot, talagang malupit yan na eh. 10 crispy na lang. Ayan, yan. Art. Tayo na yung jackpot mo na kasi. Ay puta, dinapusan na naman sa jackpot ya. Plus 3. Din may bubutang sa 2 tulo. Oh! Bagag. 60 pesos. Let's go. May heart gila yun. Jackpot mo na para maug ng lahat. Sayang. Heart ulit. 10 spin pa. Wala iya matapos ho 50 free spin na itinaw. Uy, jackpot. Uy, 25x. 25x. Kung ano yung makuha ang grand di nga ayot na yan. Buli na ang grand 12k. Grand mo na. Plus 4. Plus 4. Plus 4. 1, 2, 3, 4. Ubos. Let's go. Yeah, 500 na yan gana. Kung 100 ko, ay 3 pesos kung taya. Oh, may yard pa. Pa 7 minutes na inabot. Tadan! Ay, 100x. Plus 60. Nice one. Isa pang maganda. Dalawa na lang. Oy, meron pang heart. 2 spin na lang. Tawan mo ako ning gayon. Plus 4. Din may bubutang. Saunan, butan mo saunan. Saunan. 1, 2, 3, 4. Ay, puta niya nga ta dyan sana. Ay naman ka. Last 1 spin. Saro lang yan. Thank you. So, 604. Banat. Kaya ako 3 pesos. Bibilang ang hayop, oh. May pang-post sa YouTube.